Ani mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ wathi wa ũla wĩsĩkanĩe ta Jirani Mwema, ũla umĩte nthĩnĩ wa mĩtambo yitũ uungu kwa uungu, o tondũ wavikie kwĩw'a vau winĩtwe, ĩndĩ ũthuthya akakwĩa kana nthĩ ĩno nĩyĩsie kweta mũno, weethĩa vate mĩkopo kana tũteũkwata mĩsaada, maisha ĩndĩ nĩmesie kweta sana, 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 ti ũngĩ, ĩndĩ nũũ nĩilyĩ vaa ũtee wake. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV. Ve ũla ũkũlya, we ũwinĩte wathi ũno? Asanti sana kwa kũnthokya Jimmy, na ũla winĩte wathi ũũ ti ũngĩ ninye na nĩtawa Robin Kelvin. Robin Kelvin. Robin Kelvin. Yeah. Aumĩte ngalĩko syĩva? Robin Kelvin aumĩte, no nĩsĩ kwa ũndũ ũla Akamba twĩeleasya. Yeah. Ndonya kwasya numĩte nthĩ ya Kenya, kaunti ya Kitui, vandũ vetawa Kisasi, Ituki. Kisasi? Ĩĩ. Na kũkũ ũla mwini wetawa nĩ Franco? Ene, kũu kwa Franco na angĩ moku. Na Franco angĩ me o kũku? Nĩ aingĩ mo. Okay. Jirani Mwema. Ĩĩ. Maisha mesio vanda wethĩa methimwa na kilo. Ũla ũngĩisye methimwa na kilo, etha ti kilo, methimwa na lita, etha ti lita, syĩndũ sya mũthemba atalani. Wĩa maisha yu. Maisha vala mavikie, ona naku mwene wĩsye kĩu. Wona ta mekĩte kũkua. Nĩkwatio nĩ mwaka twendee no mina. Yeah. Na ĩ mwaka, yani mwaka wĩthĩtwe wĩyu. Mara ti BBI, mara ti IEBC. No syĩndũ mbingĩ vo. Ĩndĩ nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũtũvikisye vandũ vaa. Yeah. Takwa numie kwasa. Nairobi, ndi mwene Nairobi. Okay. Ĩndĩ ũkona mwana ũla embetelete. Ambeteele na ya PK karibu sya 50, nĩmwetelete ngenda ũkonguye vala nũngamĩte. Okay, okay. Vai thĩna na ĩndĩ kwĩawa Mũswahili asya kana kupotea njia ndiko kujua njia. Yeah, yeah. Nũsetha wĩ mwenyeji wa Nairobi. Yeah. Twambĩĩsye kwaku mũndũ Kelvin, wambĩĩsye kwina ĩndĩĩ? Nye, wathi wakwa ũweta vala ndambĩĩe recording kana? Yeah, wambĩĩsye ndĩ, wathi wambĩĩsye ndĩ? Nĩ wĩ mũnini kana ũnokie kwambĩĩsya ũyuyu? Nye takwa wathi wakwa umĩte vasa. Nambĩĩe nĩ class 5. Nĩyo na realize, nĩwĩsĩ tene, navu mbeange ndũne realize your talent kĩraisi. Yeah. Lakini nĩ class 5 nookie neethĩwa nĩ mwĩthi mũseo. Ĩndĩ ũkwona mũndũ ũmanza mũthũkũmi wa mwĩthi nĩ mũseo mũno, lakini akũka professionally kusaini contract ya wĩthi. Kũu nambĩĩe nĩ class 5. That is back in 2011, 2010 somewhere. Yeah. Na neethĩa nĩ ndĩthya ngwina mũno, ngwinĩ o syĩndũ, ve wathi naandĩkĩte, lakini nĩwoie. Wathi wetawa Maridadi. Wathi ũsu nĩwo wakwa wa mbee. Nĩ kenda mentality ya Jirani Mwema yoka nĩ form 1. Yeah. Ĩvinda ĩsu nĩnonete ũndũ ũla tũikala na ma students sukulu, ũkwĩthĩa yani mũndũ ona savuni wa kũthamba waku wathela we, we wĩvange, ũte na mbesa sya mũkate kase ĩvange. Yeah. Ĩvethĩa nĩnona kweli Yesu no Jirani Mwema, nũndũ naendaa ngĩvoya, ngĩthi intercessory ĩla tũte na mĩkate nĩsĩ twendaa kũvoya. Yeah. Andũ mena kwasya andũ mendaa kũvoya makosa pocket. Yeah. Na ĩndĩ nye nendea na kũvoya na Ngai anenge wathi wa Jirani Mwema. Na ngekwĩa kũvika ũu nĩvikĩte nonete Yesu no Jirani Mwema. Ĩĩ, kũu recording nekie last year, yeah, kwa studio ĩtawa Mogris ya DJ Smart, Matthew Mumo. Na nĩvo tũendee, na tũendee na ũsukuma talent mbingĩ. Yeah. Na kũvikĩa ũu yu nĩ na mbathi mũonza, album ĩmwe na wathi ũngĩ ũmwe. Mbathi mũonza. Yeah. Wambĩa wĩ mwĩthi mũseo. Nĩ mwĩthi. Na ũyĩthĩa nĩwavikĩie kũtunga wathi wetawa Maridadi. Maridadi. Wathi waneenea andũ acha? Wathi waneenea mazingira. Na sisi nethĩa maridadi mazingira. Yani nawina maridadi mazingira yamenipata nikilisha, mvua imenyesha, ng'ombe zangu watashiba, tena mbuzi hawatanisumbua, mimi kweli nafurahi. Syandikezo nilikuwa nela imweli kana. Yu, wathi ũsu, yani nĩw'ĩte mũyo nũndũ yu thano mwĩ syĩndũ nitũthĩnasya mũno. Yeah. Wĩthĩa nĩkwenda ũvũtha wani ndisĩ kũkolany'a syĩndũ na kũũ na kũũ. Yeah. Lakini ĩvinda yu wethĩa mbua nĩyo ĩkata wĩthĩa ũkala kavilani ngũsya syĩndũ sya kũmba. Yeah. Wathi woka. Yeah. Wethĩa kwa kweli ni maridadi. Maridadi kabisa. Yeah. Na wathi ũsu ĩtangwĩsa ũrekodi nũndũ. Andũ makwosie ata ĩla maonie na kĩnengo kĩĩ kya kwenda kũlika nthĩnĩ wa ministry ya wathi? Wo ti laisi andũ makwose nesa. Na ĩla nambĩa kwĩka ũu ta ngwenda kwina, especially from background. Yeah. Nĩsĩ vu nĩvo ũmanyaa andũ ũndũ maũkwosa. From background, asyai nĩmethiwe ta, "This boy is going in the wrong way." Wĩthĩa ta ĩthako no ĩndĩ anena na pastor amwĩa ndavoya mwana wake ete naĩ. Nũlikilwe nĩ veva. Ĩndĩ akitia madam ũmwe vu, madam ũsu etawa Purity Gideon. Nĩ mũka pastor wa kanisa ĩsu witũ, Pastor Gideon. Yeah. Na pastor, mũka pastor amwĩa, "Onakwa nĩ mwini, kana kaa kĩndũ kĩla kĩkalikĩte, tũngĩa Ngai mũvea." Yeah. And I think kuma ĩla akwatawa nzĩanĩ ĩsu, no ambĩa change mind, na ambĩa kũka nesa, ambĩa kũmanya, yeah, kĩĩ nĩ kĩnengo, na eka tũkyangũte kĩvĩte. Nũndũ nĩkaa syĩndũ mbingĩ vyũ, except, apart from music, I do many things, na ingĩ mbingĩ vyũ katika industry ĩno itũ ya gospel. Na vau yu, katika gospel, yeah, yu, no, makanisanĩ tio nenda, na wĩkĩwa mpaka o school. Yeah. Kũu andũ nona, andũ makĩsa kũ take positive, ve a step. Ve kĩndũ kĩmwe asũngũ manenie masya, first, people will love to mock you. Kĩndũ kya mbee no mambie kũvũthya, yeah, ũũ nĩwĩsĩ yu ĩie nzĩ vaya nũkũsoma. Kĩndũ kya kelĩ, they get surprised by what you are doing. Methĩe mambie ũtelema, "Ai, mwana, kaĩ mwana wa ngania nũĩka, kaĩ mwana wa ngania nũendie university, ũu, kaĩ ngania nũendie nũkwĩka." That they start recognizing what you are doing. Akwa ngania no wĩka, wĩka nĩ mo recognize kĩndũ wĩkaa ta mũndũ. Then the final, which is the best, they start setting examples by you. Nĩna kwasya, "Mwana wakwa asoma ta mwana ngania we." Wĩthĩwa ite ũtũkua na ndeke. Ũkaina ta mwana ngania. Ũkaina ta mwana ngania ũthi vaasa mũno. Apart from kwĩthĩwa wavikĩie kũkwata ũkũno kuma kwa asyai measya kana nũlikilwe nĩ veva na nĩmekwenda ũvoyewe. Namo andũ ma mũika waku? Andũ ma mũika mo maĩthĩaa na mbingĩ. Ita ala me katika social media, yeah, ala aingĩ wĩw'aa, "You'll make it." Angĩ mekwĩa, "Nice one." Ĩndĩ mũndũ ũla wa mũika ũtokwĩw'ĩa nesa, ndũkwona comment yake kana like, labda dislike. Yeah. Na ala tũneenaa namo na simũ mambĩa, "Ĩkĩo Ngai, ika Ngainĩ." Ĩndĩ wo ti kĩla mũndũ wo ũtonya ku appreciate something you are doing. Nĩkĩ wambĩĩsye wathi ũũ? Nyie kwambĩĩsya wathi we mũsukumo mũnene vyũ. My former high school nĩ sukulu nzeo mũno kwa talents nũndũ syana mbingĩ mũno nĩ raise up with their musicians. Na nĩ vau, nĩ form 1 naĩ nalikile katika group yĩtawa music festivals. Ama mendaa kũ perform poetry. Yeah. By the way, I'm a poet, naandĩkaa poems and whatever. Kũu wethĩa nĩtũthi music festivals, na vu nĩvo nakwatie some exposure ya kũ perform on a stage, ũkĩthĩa ndiũkĩa andũ, ndiũkĩa nyaũ. And afterward, namina form 4, nethĩa nĩ nona ũla mũsukumo wa nĩmanzoka indo nĩthi studio nga record wathi. Yeah. Na kũvikĩa vu yu winĩte mbathi syana ata? Mbathi ninĩte mbathi mũonza ila syĩ recorded, lakini yu mbathi ila ndonya kwasya naandĩkĩte, syo nditala. Nĩ mbingĩ? Nĩ mbingĩ ila naandĩkĩte, ĩndĩ ngakwata ũndũ nĩ record syonthe, syĩkavusa syĩ industry ya Kenya. Mbathi mbingĩ mũno. Oh, okay. Nthĩnĩ wa interview itũ ya saa ũmwe twĩ na madam ũkwĩtawa Elizabeth Kaisali. Na ethĩwa wavikĩie kũtũnenga ũshuhuda wĩ wa ĩũlũ mũno, labda nũtonya ĩthĩwa wavikĩie kwĩsĩla nthĩnĩ wa ilungu yetu ũkasya kana nũiwe maisha nenda ũvika mũthya. Nyie, nũĩsĩ, nyie yu ve kĩndũ kĩmwe ndũngĩa Ngai mũvea. Kana kĩla mũndũ ũla ũĩkĩĩaa Ngai, maisha make methĩaa mailyĩ ũu, ũkavikie ũthee, ũkũkĩla ũu, ũkĩkĩwa vinya no Ngai, ũkĩkĩwa vinya na andũ. Saa ingĩ mekũlekya, Ngai ekũlekye, we, mpaka ũkwĩthĩe wĩ strong. Yu ũkilasya wĩneenea thĩna waku, yu takwa ngyenda kũtavya thĩna ũla noonie, kana ups and downs syawa. Yeah. Naku ĩmbelesya syaku. Twĩthĩa kĩla mũndũ kainganie na mathĩna maingĩ kũngĩla. Ũkona nĩ ta yu wĩna thĩna mwingĩ ũkethĩa. Ũkethĩa nyau. Yeah, ũkethĩa afadhali. Ngethĩa nĩ afadhali. Yeah. Inye, thĩna ũla mũnene neethĩiwe naw'o kuma nĩ mũnini, nasyaiwe na mathĩna. Yeah. Na ti ndisĩ nĩ kũsyawa na mathĩna kana nũndũ yu ngũkolika nursery, nĩ term one nĩyo na realize kana nĩ mathĩna ma matũ. Na wĩthĩa ndikwĩw'a nzĩ nesa. Na ũkĩthĩa ndikwĩw'a, yani yu ũtonya kwĩthĩa wĩ nenyu, na nĩkĩte kũsyaisya. Mũndũ nĩkwona nĩtwamũvindĩsya. Ĩĩ, mũndũ yani ũkĩthĩa nũkwona ta nĩna mang'aa ũu, andũ ala ima. Nĩsĩ mũndũ no ũkũtũma ũkalea. Yeah. Lakini ũkĩthĩa mona ta ngũlea, lakini not that. Kwa ĩvinda ĩsu nĩyo nookie nakũnĩka mũno nũndũ sukulu, nĩnaendaa ũkĩthĩa term ng'ima ndi sukulu. But I thank God, ĩvinda yu neemwo, nooka o sukulu, ũkĩthĩa no ngũ perform. O ngũ perform. Mpaka nooka kwĩka class 8, nona mathĩna asu. Ĩndĩ ngwĩ form 1, nona ndi sivitalĩ, ENT. Na neewa matũ makwa, kũtũ kũu kũmwe kwĩsavua totally, kũu kwa right, but kũu kũngĩ no nĩtetheesye na hearing aid ya kwĩw'a. Na ĩla noosie hearing aid ĩsu namĩkĩa kũtũ, nyie neew'a tĩtokwatĩanĩa ta mũndũ. Mwĩsĩ nũosaa ngalĩ ũtokew'a ĩ ndya kwa. Yeah. Yu, nyie neethĩa tĩtokwatĩanĩa, nĩa Ngai, we Ngai, hearing aid ĩno, ndwambũmbanĩsya yo. Ĩno yu ndikamĩkĩa kũtũ ĩngĩ, na isu nĩ form 2. Yeah. Na nakolwa ũmĩkĩa. Kũu naminie few months, na kũtũ kũu kwa left kwambĩĩa kũkola kwĩthĩwa na mathĩna ũu, ũu, ũu. And kuma then, mpaka oyu, mathĩna ala ngwataa no ma kalungu kanini, ta ĩla kwoka mbevo, ũndũ nĩw'e glands syakwa nĩsyo syĩna thĩna kũno. Yu nyie ndonya kwasya, at all disability ĩsu ya matũ, which there are many people who are disabled out there. Na ndyaamba affect mũno katika ministry, ũkethĩa ndina kana ndisoma, ĩndĩ no ĩni affect emotionally. Saa ingĩ wĩndavya kĩndũ kĩla ngũkũlya ĩ. Wĩthĩa no tũũneena, lakini bado. Yeah, ũkethĩa ni ti tokwĩw'a. Yeah, yu no ĩni affect in that way. Okay, tũsyoke nthĩnĩ wa wathi waku wa Ayubu. Yeah. Tuelesye ũla wathi wa Ayubu. Yeah, Ayubu, nĩnakwĩa mbathi ila nendaa kwina. Mũno mũno nĩwĩsĩ gospel industry nĩyũkie ya change. Yeah. Ta mũno mũno itawa nĩwĩsĩ nĩ ninaa mbathi sya urban gospel. Na kwa kwitũ Ũkamba, especially yu Akamba, makilya mew'a wathi ũkũnwa beat, syũkũnwa. Mĩtindo ya kisasa yu. Ĩĩ, ũkĩthĩa mũndũ ndakwenda ũthengea kanisanĩ ũsu nũndũ wĩkĩwe wathi ũkũna ndisĩ ta waũ, ndikwenda ũweta. Nakwa ndisĩ ũweta. Yeah. Yu ũkĩthĩa andũ mekwenda wathi ũno. Lakini nyie, ĩla noonie ũu na producer wakwa tũneenaa tũkwasya, tũkũne wathi, wathi ũneenea wĩna message. Tũtambĩte o record wathi nĩtwambaa ũsisya which message are we passing. Okay. Kũu nyie nasisye neethĩa maũndũ ala monthe nĩsĩlĩte na maũndũ ala andũ angĩ makwĩsĩla. Nakwa nyie ndinaa wathi nũndũ wakwa. Ninaa wathi nũndũ wa mũsukumo, ministry yonthe. Kwĩthĩa nĩĩtwe tavya andũ aa onthe. Yeah. Kũu nĩnoonie nĩ kĩla mũndũ omĩĩsye, Yovu no womĩĩsye. Nĩũkwona naĩtye, "Ninayo ngano hapa nisikizeni, wanaopenda ngano yaitwa Ayubu." Na ngamea watu wavumilie, nĩ kenda wĩthĩe nĩmomĩĩsya. Na maũndũ aa maingĩ nĩ maũndũ nĩsĩ maũndũ nĩ momũ mũno. Yeah. Kũu ndũkone thĩna syaku syĩ thĩna mbingĩ, ũkĩthĩa ũtindie, "Ũũ nĩ mũoe, ũũ anga ndisĩ ngany'a nũmbendee, nũmbutĩe mũthanga." Wĩsĩ ndeto isu nĩsyũmiwe vandũ. Ngany'a nũmbutĩe mũthanga. Ndisĩ anga syĩndũ mbingĩ. Okay. Yeah, which are not true. Wathi wa nĩ raru raru kana nĩ raru raru? Nĩ ĩ raru raru yĩmaanisha ata? Raru raru, kĩndũ kyatembũka tasya kimeraruka. Yeah. Chuo? Inya naisye, neethĩie neethĩa, huyu shetani tunafaa kumrarua. Vitu anavyofanya, tuvirarue na tujiepushe. Nĩw'o nainie wathi ũnaĩtye, tumrarue shetani, atuondokee. Wĩtembwa ũu, wĩtembwa, yani ĩveva yu ya kũkĩa, wĩvĩtĩla vu katĩ. Na ĩna ngũneenea maũndũ maingĩ, ve ĩvinda Kenya kwĩ na kaũ mwingĩ. No kana vindisye ũndũ ũla Kenya ũikwendee na kwĩthĩa na syĩndũ, mũndũ no ũkwone enda mbesa, akũaa asyai make, akũaa syana syake, akũaa marafiki, ndisĩ thĩna wĩthĩawa mo. Aenda o mbesa, maana nũlikile kũndũ kũngĩ ndekwenda ũweta. Aya, ũkwona mũndũ nũno elimu yake nĩetie thĩna. Yu noona, ũsu no Satani. Nĩ Satani. Nĩ Satani, na andũ nĩsĩ nĩmakĩaa kwasya kwĩ Satani. Nyie nĩnĩsĩ kwĩ Satani. Ũndũ ũla nĩsĩ kwĩ Ngai, nĩnĩsĩ kwĩ Satani. Na eka kũkĩa kwasya, anga kwĩ Satani. Satani nĩwaatĩĩaa. Satani nĩwaatĩĩaa andũ. Kĩla mũndũ ena Biblia ĩsu. Kwoou wathi ũsu wa raruraru, tunararua shetani atuondokee. Tunamrarua raruraru. Tunamrarua raruraru. Atuondokee. Tumrarue raruraru. Huyu shetani tumrarue raruraru. Atuondokee, tumrarue raruraru. Huyu shetani tumrarue raruraru. Atuondokee. Okay, na wathi waku wĩthĩĩtwe wĩ tofauti ata na wathi wa aini ala angĩ? Nĩwĩsĩ kĩla mũndũ e thinking yake. Yeah. Inye nonaa ũndũ ũla nĩvindĩĩsyaa, ti w'o andũ angĩ mavindĩĩsyaa. Na nyie nĩneenaa na Ngai wakwa tofauti. Nĩwĩsĩ, for example, mũndũ ũla wĩna ngalĩ, avoya Ngai amũnenge mauta. Tiw'o, mana. Yeah. Nakwa nyie nĩvoya Ngai anenge nya tikiti wa kũka Ilovi. Na ngũka kwa. Na ngũka kwa, na ngũkwata jo kĩvindu. Nake avoya mauta. So, maombi yangu ni tofauti na yake. Yeah. Na why ũtulya ndu wĩvoya, ũndũ ũla nakwa ngũyũtulya ndu ngĩvoya nĩ tofauti. Kwoou nyie nonaa aini angĩ, wathi ũla metasya, out of their thinking, is different from kĩla ngwĩkwĩtya Ngai. Ndonya kwĩa Ngai, nenge wathi wa ũtaĩo wĩthĩe, yani, naina ngũtaĩe vyũ, wĩthĩe ta ĩkanisanĩ, ũu nĩ kĩthaitho, kĩthaitho tũtaĩĩte kwĩsĩla wathinĩ wa ũtaĩo ũla wanenge. Na enenge wathi, nakwa ngwĩkala nzĩ vaaya, nakwa nĩ nandĩkaa mashairi. Yeah. Ĩ, ũkethĩa wĩ na sukulu yaku wavingũie kwenda ĩ music festivals. Yeah, na ndwĩ na mũndũ wa kũandĩka mashairi aa? Mashairi ninye nandĩkaa. Ĩĩ, na yu mashairi yangu ngũandĩka yu. Ngai nũnengie topic. Yeah. Ambĩa nzua tũrarue shetani. Yeah. Nakwa ngũkĩla yu. Ngũthi kwĩkara kũrarua ũla shetani. Ngũandĩka mashairi. That is mistari. Ĩtawa mistari. Yeah. Yeah, manifesto. Ngũandĩka manifesto ya wathi. Wĩthela. Na ngũedit, ngũmanya kĩla kĩndũ, na ngũtwaĩa producer. So, ũkitya mwini ũngĩ ena system ĩngĩ, ekaa kũvindĩsya wathi akwasya, "Suo nina kuhusu thĩna, na thĩnie mũno." Ũngĩ akwasya, "Suo nina, ngania nũnambũi." No ninyie nĩ mũtinange. Yeah. So, messages are different. Okay. Yeah. Target audience yaku naaũ nthĩnĩ wa ministry yaku? Ministry yakwa ya wathi nĩ target every Christian. First of all, yeah, wĩthĩe kĩla Christian nĩwatinwa nĩ wathi wakwa, na mũno mũno Aklĩsto ala me kw'o yu. Nĩsĩ kwĩ Aklĩsto ala ma tene, weethĩa mũndũ ũsu we aĩ kanisanĩ, tumye nzembo, akumya. Twĩka ata tũtw'ĩke pastor aitw'ĩka? Yeah. Yu nyie nũkĩte kũtina Aklĩsto ala active. Wĩthĩe kĩla mũndũ, yani nĩ mũndũ kwĩka Kĩkamba twasya mũndũ ũkũlika kĩla vandũ. Ũkĩthĩa tasye nĩ kũsũnga, tũkĩle ithyonthe tũisũnga. Mũndũ mũthangaau. Ene kũthangaa wĩanĩ wa Ngai. Inyuĩ nenda ũtina, my target audience nĩ andũ ala athangaau ũkĩthĩa. Embwa nĩ tasye tũtw'ĩke pastor, tikũkĩla ithyonthe. Yeah. Embwa tasya nĩ kũtuta ĩkanisa twĩtuta ithyonthe. Kũrarua twĩrarua ithyonthe. Na syĩndũ ila ingĩ. Yeah. That is my target audience. Yeah. Alafu nĩngwenda ũtina mũno mũno andũ ala mekwanza outside the ministry. Makwenda ũlika ministry mbola. Kwĩ andũ makwenda ũlika ministry mbola ũkĩthĩa mũndũ ainĩte wathi. Nĩtokwenda kwina gospel, lakini ti gospel. Na akwete kanisanĩ. Asu namo nĩngwenda wĩthĩe nĩtwaina ministry tũmonetye example ya ũndũ ũla melolika wathinĩ wa gospel, mbathi ila syĩ na ũtaĩo. Apart from kwĩtha wĩ mwini, nĩ ũndũ ũngĩ mwaũ wĩkaa? Nyie, nanu na nĩ student. Na mwana mũnini. Yeah. Nĩ student at Kisii University. Nĩna first year, yeah, nendete second year. Yeah. Nĩko degree ou, degree ii syĩ Kenya. Ino andũ masya syĩ ngoya. Economics and statistics. But nĩsũkwata wĩa. Amen. Yeah. Yeah. Yu nĩka degree ya economics and statistics. Yeah. Kwoou kyu nĩ kĩndũ nĩkaa, that is my full time. Lakini ndwangũlya kwĩka. Yeah. Yu nĩnĩkaa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Yeah. Outside wathi katika industry. Nakwa nĩnĩkaa poetry. Nĩnĩkaa comedy. Yeah. Nĩnĩkaa, ũkenda ũthekyo no mbone. No tũthekye. Ĩĩ, ũkenda ũthekyo nĩ kũthekya. Ĩĩ, nĩnĩkaa poetry, comedy. Yeah. Na ũkethĩwa kwenda mwai wa syathi, no kambita na MC program. MC. Nĩnamwĩta mwai wa syathi kwa Kĩkamba. Nĩ wailongũnia kĩndũ kĩseo? Yaani, ona ti kĩndũ kĩseo. Kĩndũ mbene. Okay. Alafu, nĩ syĩndũ mbingĩ nĩkaa katika industry. Katika industry, katika studio itũ, nĩtũvundĩasya aini, aini ala moka mena thĩna wa mawasya. Producer witũ nũmetaa mavundĩsya, na ningĩ no mbĩtaa saa ingĩ ngĩka, ngĩ participate to correct some aini ala mena thĩna wa mawasya ũu. Kwoou nĩnĩkaa ĩsu katika music industry, na bado katika entertainment industry, live performances syoko. Kwoou ngoka nthĩnĩ wa studio syenyu wasya yakwa yĩ nthũku, yĩ yakwa nĩw'e toyinĩ. Wasya ĩsu yaku, kwanza nyie ndikwendaa kũkũlya ĩkũlyo. Ĩsĩ kana no nĩruhusu ngũkũlye ĩkũlyo? Yeah, it's okay. Nĩna ĩkũlyo ĩmwe na nĩ ĩvũthũ. Wasya ũsu waku ũndũ nakwĩw'a, ngĩsĩ nĩ wasya, nũneenea ata w'o. Lakini ngũkũlya, we nũtwaanĩte? Eka tũikambe ũthi mbeange waku. Tũsyoke nthĩnĩ wa. Mbona nũlee kũlya yakwa? Nenda ũnzũngĩe ũmbĩe kana nenda. Bado. Oh, yeah. Bado. Yeah. Yu nenda tũke ũke studio. Tĩkũvundĩsye wasya wa kũmanza kĩveti. Ve wasya ũmwe ũte wa kĩveti. Yeah. Yeah. Yĩ yakwa nĩ ĩlĩtu mũno, ũkethĩa nĩna mũndũ. Ĩsu yaku ti ya wĩanĩ. Yeah. Iwe, ĩsu ya mũsala. Iwewa. Kasewe. Okay. Eka tũikaume nza wa topic. Yeah, tũikaume nza. Yeah. No advertise wĩa waku. Isu nĩ comedy na poetry syonthe syĩ. Mavinda kwa mavinda twĩthĩĩtwe twĩona aini mayambĩĩsya o nesa. Ĩĩ. Ũkethĩa nĩmavikĩĩa kwina, wethĩa andũ nĩmendeew'a nĩ mbathi syoo, lakini ũtũsongete ũiw'a beat yavikĩĩa kũvĩndũa. Ĩĩ. Ũkethĩa ĩte twakĩlanĩlya ngalĩkonĩ ĩno ya mbenga na bado measya nĩ gospel. Ĩĩ. Yo thĩna ĩthĩĩtwe ĩlikĩla va? Nye ndina experience katika ministry mũno. Yeah. Lakini I have one experience, a life experience. Yeah. Na nambĩĩe ngũneenea ministry yitũ ya gospel. O inyie ngekĩa kyathĩ kyakwa. Ngasya, so tũkomane vana, tũkũne wathi wa gospel. I'm sure attendance ĩthĩawa yĩ very low. Yeah. Na nũĩsĩ nye, tasi ndina wĩa ngũthũkũma. Na ndina ũndũ ũngĩ nĩkwetye wathi wa gospel. Na mũkũka andũ 10, na mwĩnthoea kyai kya mbao, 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 kĩla mũndũ mbao. 20 times 10, isu ti 200. 200. Yĩ mwanenge 200. Nake mwini ũngĩ e vaa ĩtina, ambĩlĩte kyake kya isu syĩta benga and whatever. Yeah. Ũkwona umalũkya na 1 million. Wĩsĩ nye, nũndũ ndina ũndũ ũngĩ ngwĩka, na kwĩ ila temptations sya mbesa, mbesa ĩ nzũku. Ngũthya ngũsisye, mbona ndiũkwata mbesa nesa? Ngĩ switch to that ministry. Ingũneena nasya ona makanisanĩ. Nũkitasya simũ te yakwa. Nye ndithaithaa kanisa fulani. Pastor witũ. Atonya ĩthĩa kasimũ kake yu, kana vau. Yeah. Tũtilĩla vau. Kũnĩ kasimũ ka pastor. Na nĩngũ expect pastor namwenda Thursday, oke amboye. Yeah. Namwenda Friday, oke amboye. Na ndikũ expect ĩthĩa athũkũma kũndũ kũngĩ. Lakini ũla pastor twasya, nĩ kũtw'ĩka pastor, vai kĩndũ tũkumya. Pastor ũsu ndelewa switch to other businesses. Yeah. No w'o aini mailye. Aini nye ndio ma blame. In fact, nye, ndiona vena thĩna wa aini kũ switch to other ministries, but kĩla kĩvo mũndũ elethĩa strong, wĩthĩe ndũna switch from gospel to other things. Where you started, remember where you started and stick to that one. Consistency is very important. Yu, aini aingĩ ma switch nũndũ wa kũkosela support. Nyingĩ neena, nĩneena kwasya, aini ma gospel twĩna support. Twekĩa live performances, syĩkũka andũ. Mwaikesha, vai kĩndũ. Na mũndũ ũsu nũkũ expect ũyu studio kumya wathi mpya. Studio endelee ũthi na 200,000 kana 300,000. Aya. Media tour, nĩngũmantha tikiti nũke Ilovi, yeah, nũke media tour kũu Kyeni TV kana kũndũ kũla kũngĩ. Yu ũkĩthĩa, no nĩvinyĩĩke mũno ũkĩthĩa kasya. Mbona nganina wathi wa ngita ngwata. Aha. No benga ya mũthemba. Benga ya mũthemba, yeah, ti bongo, yeah, ti reggae. Yeah. Na kwatye ve na Yesu. Aha. Ndilea kwambĩa kwenda kwina isu ngenda wĩthĩa nĩngũikwina kũu ilavu. But I think to me that's not good. Yeah. Natata kũsisya wĩ very young nthĩnĩ wa industry ĩno. Yeah. Myaka 5 yũkĩte wĩyona va? Nye, ona keka myaka 5 yũkĩte nĩyona va. Aha. Wĩla ũngũlya kwambĩa suo nĩyona va. Okay. Ũnĩ, kuma ũnĩ wĩyona va? Kuma ũnĩ, yeah, nĩona nĩ mũndũ blessed, mũndũ ũtanĩe from a point to another. Let me just say, it's my first time kwĩka media tour, aha, katika TV and whatever. Okay. Na ngwasyu ndiaĩ nĩ ngwasyu ngũkĩa. Aha. It's a big opportunity to me. Aha. Na wona vasongetu, venda ũkĩthĩa mũndũ no kwĩmanzĩa ũndũ kũndũ. So from me, I expect much. I expect more music. Nendete studio. Ve wathi wĩ studio, na ingĩ syĩ studio mbingĩ. Kwoou myaka 5 ĩĩ ũkovika, nenda kwĩthĩa ngũneena na aini ala anene, ũkĩthĩa nĩtũkwĩkala vamwe twĩtaana. Naenda lota nĩ ũmwe woo, ona ĩmbwe maũndũ lota nĩ ũmwe woo ngoonĩ. Ũkĩthĩa nĩnaĩle kwĩthĩa nĩ ũmwe woo. Okay. Ĩĩ. Nũwĩthĩĩtwe aikũthuthya kana ũivikĩĩa kũsisya no kasya ngesa kũvika kĩwango kya mwini ũya, nĩkwĩw'a navika vala nĩendete? Wĩthĩĩtwe ũyĩatĩĩa nyaĩĩ syaũ? Ũkambanĩ kana? Industry nĩ nene mũno. Yeah. Yeah. Inye katika gospel industry ya Kenya, ve mwini naatĩĩaa mũno, na mwini ũmbendeeasya mũno. Mwini ũsu ainĩte mbathi sya urban gospel. Yeah. Lakini asinaa nesa, ũkĩthĩa nũkwĩw'a ve na message. Aha. Ona ĩmbwe we appearance yake ndi sawa, yeah, lakini sometimes ana dress vizuri na ni mwanamuziki anajituma. Aha. Etawa Guardian Angel. Aha. Mũsanii ũsu ina mbathi syĩ na message. Aha. Na tũisyoka vaa kwitũ Ũkambanĩ, ve mwini nĩw'aa ngita mũno etawa Wilberforce Musyoka. Ainaa wathi ũmanzĩte message. Music nye kĩla ndyasya, ona wanenge poem kana, yeah, kyaũ, kana wĩtangaasa va, no nginya nĩkwate message. Ndũkoke wina ũnitangazĩa syĩndũ ndivate na message. I follow the message. Ũtavany'a w'onthe naatĩĩa message. Yeah. Na mwini ũngĩ wĩtawa Stella Mengele. Asu nĩ maina wathi na message. Okay. Na nĩ vata namo. Nĩwĩtha waisoma, wakwata ĩvuso ya kũneenany'a namo kana ũkavikĩa kũmamantha nĩ kana mavikĩe kũthuthya? Wo, o jamaa wetai. Aha. Aini ve ũndũ mavyaa. Aha. Kũu mwini ũno, nyie ndyesa kwĩsa kũmamantha mũno. Yeah. Ĩndĩ katika social media na follow, nĩmaatĩĩaa. Ĩndĩ vo kũmantha kũmamantha kũthi kũla maĩ, yeah, ndyesa kũkwata opportunity. Okay. Kamera nĩye, nyie ndonene na Wilberforce, novikie kũneena na Stella Mengele. Nĩkwĩthĩwa nĩsĩ nĩmakũsyaĩĩsye. Na ala maikũsyaĩĩsye, mena atĩĩi moo, ala kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ makũsyaĩĩsye. Nata ũtonya kũmatavya? Yeah. Nenda ũneena na Stella Mengele na Wilberforce Musyoka. You are setting an example to this industry. Mwendee nesa na mwĩini asya Ũkamba. Nyie nĩnĩmũatĩĩaa mũno ta mwini, na ningĩ ngakwata opportunity kana mwanya, no nende kũminista nenyu, kwina wathi nenyu, kana kwĩthĩa vandũ vamwe nenyu. Nũndũ kĩndũ kĩla kĩnene katika wĩa wa Ngai nĩ kũtethany'a. Nyie nũke ngũtetheesye vana, naku ũndetheesye vana. Kwoou, Wilberforce na Stella Mengele nĩ aini maitũ ma Ũkamba, na nĩ vata namo mũno, na no nende ũkomana namo. Okay. Vala maĩ, mamanye. Thank you, thank you, thank you sana. Yeah. In case mũndũ wĩthaa ayenda ũkũkwatya, nĩkwĩthĩwa nĩwe watwĩa kana nĩwĩkaa maũndũ maingĩ, nĩwandĩkaa mashairi, nĩwĩthaa wĩ MC, mwathũkanĩsya wa kyathĩ, katikati wa maũndũ angĩ maingĩ. Nata tũtonya kũũkwatya? Na mbee wa tũtanamba kũũkwatya, mbathi syaku ikwatĩkanaa va? Mbathi syakwa nĩkĩte kwa media ila mbingĩ. Mbathi syakwa syonthe syĩ katika YouTube. Yeah. Lyrics video na video nĩsyo drop soon. December ĩyo, ndivika matukũ mbao. Ndadropile video. Yesu ndi, video ndileo drop before 20th Kana ona kũ nĩ kũasa. Nũndũ ĩ video yo already ishachukuliwa data. Twĩkĩtaa kũedit kwa studio nĩ kenda tĩtumye ma errors. Nĩwĩsĩ nĩtũtonya kwĩkĩa kĩndũ katika media kĩndũ kĩthũku. Nĩ kenda twĩkĩe YouTube na tũkumĩthya CDs kũla tũkakomana, ũkethĩa wathi wakwa kana wenda kũkwata ũini reach in any way. Kwoou mbathi syakwa nĩ mũonza, ve wathi wa Ayubu, Jirani Mwema, ve na Raruraru, Lakini ni Mungu, na wathi wa Oyeye, Praise, Oyeye, I praise you my Lord. Na ve na wathi ũngĩ wĩtawa, na mbathi nĩ syakwa, kwa sinombola. Iwo sisi. Mbathi nĩ syakwa, lakini syekala ta sinombola. Kwoou mbathi syakwa nĩ isu na ve na Downer. Wathi wa Downer, amenitoa down low, low, kaniweka up high, high. Na wathi wa Wajuze, waambie, wajuze nimeokoka, wakati ni huu na si mwingine, waambie nimeokoka. Wajuze nimeokoka. Wajuze nimeokoka. Wakati ndio huu. Na si mwingine. Okay. Tũnenge namba yaku ya simu kwa mũndũ itha labda yenda kũvikia nĩ kwĩthĩwa masaa nĩ ona masemba semba ngana ĩndĩ. Yeah, nĩona mate ũtwĩkĩtĩkĩlya. Yeah. Namba yakwa ya simu, vala ũtonya ũkwata details syakwa syonthe nĩ 0792342140. No masyokele kwa Kĩsũngũ. 0792342140. Ĩsu nĩyo namba yakwa ĩla ĩ common. Yeah. Na ona ĩngĩ nĩ namba mbingĩ, lakini ĩsu nĩyo common. Kana wangosa na ĩsu no ngwatye na ĩngĩ ya 0791551386. Na nĩona mambĩĩsye ũkũna. Nĩmambĩĩsye ũkũna, lakini no, nĩ sawa. Kwa Kĩsũngũ nĩ 079155 1386. Na ndiũlekya ũu, labda tũkethie andũ elĩ nĩ kana mamanye kana nũvikie nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV. Tafadhali. Memeteele, tafadhali. Asu mekũna simu, mũnenge ĩyo ndatĩka 2 nĩtwĩthĩwa tũitaanĩsya nake ĩndĩ nĩ kana mũthĩwe mwĩvikĩĩa ũkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe. Yeah. Yeah. Ndambĩte ũkethany'a. Twĩna kĩndũ twĩtaa social media. Yeah. No ngwate katika Facebook kwĩsĩla Rofin Kelvin kana Rofin Kelvin Music. Kũu wa search RAUPHIN Kelvin Music. Nũngitya Facebook na kĩla vandũ vonthe, YouTube, Twitter, na kĩla vandũ. Subscribe to my channel, Rofin Kelvin Music. Kũu yu twendambĩa na ngethi. Yeah, wa mĩtũkĩ, wa mĩtũkĩ nĩkwĩthĩwa masaa nĩ ona ĩndĩ masembanga, sembanga na ĩndĩ. Nũkwenda ngethi? Yaku nĩ. Thank you sana. Yeah. Yeah. Nenda ũkethya kĩndũ kya mbee nĩ my mom na my dad me kũya Ĩtũki. Kĩngĩ nĩkethye my aunt, my mentor, etawa Stina Kavengi. Nĩkethye my young sister, Michelle Kang'alia, upcoming artist. Nĩtũ record wathi nake. Kana kaseo kainaa, kambĩa tũke nako kũna, wĩthĩa nakwa ndikwĩsĩ. Kũka tũkoya mũndũ kwĩnoya PK 50. Yeah. Alafu nĩkethye Mogrey Studio, inywonthe, na mũkethya marafiki makwa, ala masyaĩsye, na ala matasyaĩsye, andũ ma YouTube, tũkomane, ma Facebook. Na ngwenda ũweta ũmwe kwa ĩsyĩtwa, nenda ũkethya dance team yakwa, the Pioneer Dancers, ĩla ĩna Rinko, Anthony, Mbo na Kazungu. Alafu nĩsyoke nĩkethye Saturday Lady Dancers, ĩla ĩna my sis Caro, Michelle, na eĩtu ala angĩ methĩawa katika dance ĩsu. Mũmbĩkaa nesa, na Ngai namwathime. Na mapasta makwa na athaithi ma kanisa wa IPC Kĩsavi, na makanisa ala angĩ nĩministĩte, namũkethya mũno. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Nĩkwatye ĩndĩ na ingĩ mũno maithela mũndũ ĩ. Maithela nũndũ yu ĩ. Kĩambo, yeah. Ĩndĩ nĩ kamwe vaa wandavya ka, nĩw'a ka ndinandinanga. Tiongo isa kwa ningĩ mũtraini wa syakwa. Moyo wa Yesũ yu. Ndũkese kwa syĩndũ mbingĩ. Yeah. Yaani mũsyaĩĩsya mwendwa. Ndika ũndũ ĩndĩ eka ũkwĩw'a mũndũ. Vaa aenda ũndikĩlĩĩla. Ndika ũndũ na maũndũ aa mekw'o ĩndĩ na makĩtaa kĩthwa. Thank you sana mũndũ Kevo nũndũ wa kũka na kũneenea naitũ. Thank you. Twĩkwendea wini mũseo. Wĩkie kũtwaĩĩsya ndeto ya Ngai na mbee ĩndĩ. Nĩkwatia ala metĩtwe na ingĩ, lakini ala nyuve nĩ avũthũ. Thank you sana. Kuma kwitũ twĩkwendea kĩw'ũ kĩseo, kĩw'ũ kĩuĩtye mũsyaĩĩsya mwendwa makwa masyĩtwa. Nĩtawa Jimmy Wambua na twethĩwa nake Robin Kelvin Music. Thank you.